Muy buenas chicos y chicas, en un nuevo video de hoy. Vamos a hacer un unboxing de una carta que me compraron. Bueno, para que ustedes la aprovechen conmigo, me la acabaron de comprar. Aunque muy tarde porque fueron allá y me la compraron. Porque yo se las pedí. Bueno, acompáñenme a ver. Miren, esta es la carta que vamos a abrir. Miren, es de Dragon Ball. No sabía, pelao. Invertir 4 Super Hero. A ver, vamos a abrirlo. A ver. Vamos a ver. ¡Mira la hoja! Bueno, ya la tengo. Voy a dejar aquí aparcado. Bueno, vamos a ver qué nos tocó. Vamos. Uy, tiene las cositas de piedra, papel o tijera. Y tiene poder y defensa. Bueno, vamos a ver. Vamos, está bien. Está bien. Uy, este es fuerte. Uy, Vegeta. Uy, no, qué buena. Ey, este yo lo conozco. Este es como Billy y el otro no sé. Este se parece al anterior. Anda. Uy, se ve buena. Buena. Ya eso es todo. Y miren, aquí está la portada atrás. Todas son repetidas. Bueno, chao chicos. Gracias.